Ҫут тӗнчере коронавирус чирӗ алхаснӑ май ӗҫ ҫухатнӑ, йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫынсен шучӗ ӳснӗ. Патшалӑх вӗсене тӗрлӗ тӳлевпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Тӗрев укҫине мӗнле илмелле? Документсем ӑҫта тӑратмалла? Ҫак тата ытти халӑха канӑҫ паман ыйтӑва республикӑри Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви йӗркеленӗ тӳрӗ линире уҫӑмлатрӗ. 16 ҫула ҫитмен мӗнпур ачана хушма укҫапа тивӗҫтерме йышӑннӑ. Социаллӑ тетелте ӑсатнӑ ыйтусенчен ытларахӑшӗ те ҫак тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ. Мӗнле документсем тӑратмалла, хӑш вӑхӑтчен заявлени ҫырмалла, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал мӗншӗн кӑлтӑксемпе ӗҫлет? Ҫак ыйтусен хуравӗсене уҫӑ калаҫура илсе ҫитерме тӑрӑшрӗҫ те Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Роза Кондратьева, ҫавӑн пекех ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Паянтан пуҫласа 3-7 ҫулхи ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу илме заявленисем йышӑнма пуҫлатпӑр. Ҫак заявленисене Госуслуги портал урлӑ йышӑнма тытӑннӑ. Ҫакна пӗлтерӗшӗн пирӗн республикӑра ҫак пулӑшу виҫи 4770 тенкӗпе танлашать. Тата 3 ҫултан 16 ҫула ҫитнӗ ачаллӑ ҫемьесене те пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Заявленисене асӑннӑ портал урлӑ кашни кунах октябрь уйӑхӗччен йышӑнаҫҫӗ. Хушма пулӑшӑва утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен 16 ҫул тултарнӑ мӗнпур ача тивӗҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасене усрава илекен ҫемьесем те ҫак тӳлеве тивӗҫеҫҫӗ. Заявленисене патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ ҫырма пулать. Тӳлевсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех регионти амӑш капиталӗн калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Паяна вӑл 150 000 тенкӗпе танлашать. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ҫухатнӑ ашшӗ-амӑшӗ те ачисемшӗн хушма тӳлеве тивӗҫет. Ҫавӑн пекех ӗҫ ҫухатнӑ ҫынсене ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫипе танлашакан тӗрев парӗҫ. Унӑн калӑпӑшӗ 12 130 тенкӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.